Buonasera, cari amici e cari amiche, scapoli annoiati, disoccupati e raccomandate. Sono commosso, sono venuto qui indistintivamente per annunciare, dopo tanti anni di sofferenza e di grande pazienza, che finalmente 'o Napoli è in Champions League. Possiamo gioire, guagliù, e sempre Forza Napoli! Grandi! Grande Napoli! Forza Napoli! Guagliù! Ascite fore ccà! Forza Napoli! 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 Guagliù! Guarda qui! Forza Napoli! 'O Napoli Champions League! Aropp n'anno 'a faccia di tutte 'e chiavache! 'A faccia d' 'o Milan e dell'Inter! Ma te ne tutt' a fa' culo! Ai! Ai! Mamma mia comme so' cuntento! 'A giurnata cchiù bella ca aggio fatto in vita mia! Ai! Ma, ma cazzo, ma si sicuro 'o Napoli sta in Champions League? Ca 'o televideo nun dice proprio niente ccà. Ma se nun cambi canale. E sto cagnanno continuamente canale. Mo sto 'ncopp a canale 5 ca nun dice niente. Ca parlano solo 'e me. Nun saccio. Però tiene 'na faccia 'e cazzo, eh. Hai vista tu? Ma ccà, ma si sicuro 'o Napoli in Champions League? Sì, l'ha detto pure Obama. E chi nun m'ha chiammato però? Ma, cioè, ma stu decoder 'a 'o cazzo l'avite accattato? Chillo cchiù economico. 'O cchiù economico. E parlano solo 'e me, che cioè non saccio, 'o Napoli di Champions League e chisti ccà lo dicono, pare strano. Ma parlano solo della Juventus e Milan. Prova a mettere il 2. Il 2? Ci ma tenimmo Sky ccà, no? Questo è un decoder. No, non tenimmo la parabola. Tenimmo l'antenna. Vai a vedere 'ncoppa 'o terrazzo, dai, vai a vedere 'ncoppa 'o terrazzo, invece. Va a vedere, ah. Fa fritto. Come fa fritto? Che stanno a russare a me? Accattati 'o giornale. Fai fritto. Accattati 'o giornale, sto qua, mannaggia. Beh, voglio sapere solo la prima Champions League. Tutto televiti. E n'ata volta televita, e mo la sinistra non l'aggiorna. Ma vieni va, fammi vedere televita, e fammi vedere televita. Porto un cazzo, Tutto cazzo. 201. 200? 1. 201? E se, Coppa mannaggia. televiti, no, canale. Coppa. Ma io perché... Ma tu stai zitto? Ma mi stai pigliando il culo, casa? Ma io mo ho una play di Champions League. Volete sapere? Ma porto un cazzo qua, mannaggia, parlano solo... Ma, ma, ma... Comunque forza Napoli. Che puzza 'e chiuso qua dentro però. Ma io e butto con cose profumo, non sai, non ci parla. Se ci pensate, se ci pensate sempre, non ci pensate.